Tagi ad ixṣer Monsieur Tirak. Ad s-d-nefk amundul, ad d-yawi kra n tezlatin. Inchallah. Ad t-nehdi yakk i yiɣriben-agi. Monsieur Tirak, d afennan ameqqran. Bah, ak-qqaren a Dda Farid At Ɛebdi Mumen Weɛren. Lbenna cɛel times. Aql-aɣ di yiwen, sin, tlata, rebɛa, xemsa, nekk wis setta, ur nessin ara nesɛi times, aytmaten At Wayi. Carbon, ibrikiyen, ata. Nesɛa yakk ibrikiyen, carbon. Kamel Abuk. Ila xarem. Ad xarem kan wa, la leḥyu aytmaten. La nebbuṣ ass ṣṣbeḥ. Ur nezmir ad nsaɣ times, atan yenna-d wis sebɛa. Wis sebɛa yid-neɣ. Ur nessin ad nsiɣ times aytmaten. Wallah ma newɛer du tout. 2 heures plus tard aytmaten, ad twayem. Ça va, alhamdulillah, وانت؟ Bon courage à vous, hein. Normalement, ad nsiwi volontariat, bien. Wac tekfa la solidarité di tudrin, ha? Tekfa. Ṣuḍ a bien, ṣuḍ. Kul tameɣra s ṭṭaq, Tesserɣeḍ la marque-agi, zemreɣ ad k-attaquer en justice, neɣ? Tesserɣeḍ la marque yecban tagi. La xuya, bonne chance, yeɛni. Ma ḥwaǧeḍ un bon avocat, viens tsiwel-d. D'accord, oui. Wa Kamal. Anɛam a Xi Mexyuf. Ad tṣubbeḍ s tmurt-agi ɛliz. S tmurt-agi ɛliz, ad tayi. Yad yuẓam. Zwar yad s yiwwas. Wagi c'est un carnage, wagi s qqaren. C'est un crime contre le poulailler. Contre le poulailler. Ah, ad tǧeɛḍ acu yuẓaḍ di tmurt. Iɣerma yuẓaḍ. 120 mille uyaziḍ. Iɣerma uyaziḍ s aqwiṛ. Iɣerma uyaziḍ s aqwiṛ. Amek a Ǧaɛfar, wac l'inspiration, hein, on s'étonne pas, ya ḥbibi. Tuyak tassemt sella. Awiḍ yuẓam, aql-ik ɛac lḥif. Mazal l'inspiration. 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 Ccrab upuciḍ. Ccrab upuciḍ. Ah, la, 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 ruḥ, ad tt-id-nɣenni, ruḥ. Ah, la, la. Oh, hada ccrab upuciḍ. Ah, la, la, la. Ur d-kkiḍ aɛebbuḍ-iw. Ah, la, la, la. Ɣas keṭren fell-ak lehmum. Ah, la, la, la. Je préfère ciṭ lwiski. Ah, la, la, la.